Kanu kanalizasaun bee kuak halo bee nalihun iha estrada, hodi difikulta movimentu públiku iha área hudi laran. Kanu kanalizasaun bee moos iha estrada okos iha área hudi laran kuak, halo bee nalihun iha estrada, hodi difikulta movimentu públiku. Aleinde ne'e, komunidade ne'ebé la'o ain mós preokupadu, tanba bee nalihun no halo estrada kuak. Komunidade suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hato'o kestaun ne'e ba tékniku empreza públika Bee Timor-Leste, maibé to'o agora seidauk hadi'a. Ba sira husi BTLP, tenke tun mai haree, mai kontrola bee sira ne'ebé mak agora sai iha dalan-dalan sira-ne'e, sira tenke mai kontrola. Se sira la mai kontrola kona-ba bee sira agora sai arbiru de'it hanesan ne'e, sei fó mós impaktu ba iha estrada sira agora daudaun. Foin mak hadi'a ne'e. Tinan kotuk, 2024 ne'e sira hadi'a iha ne'e duni, mas agora sai fila fali daudaun. Ne'e abin sira haree daudaun ne'e. Sai fila fali de'it. I loron hira nia laran mós bee iha parte Surikmas nian, Fatumeta, la sai ona kala kuaze semana rua ba tolu. Tanba komunidade barak mak hanesan la duni hetan bee iha Dili laran sira-ne'e, presiza Estadu tenke tau matan ba estrada sira-ne'e. Atu nune'e bele fahe ba komunidade sira ne'ebé seidauk hetan bee. Tanba dala barak ona komunidade iha Dili laran susar tebes atu hetan bee. Ne'e mak presiza Estadu sira tau matan tenke hadi'a tanba ne'e estrada públika. Dala ruma estragus estrada sira-ne'e bele sai aat, dala ruma kareta boboot-boboot sira mai bá mai, bá mai, bá mai sempre. Só mak hela de'it ida-ne'e, ne'e sai dodok aat hotu. Ne'e impaktu husi bee PAM, bee PAM ida husi estrada okos. Ne'e mak nia sambungan sira-ne'e, ne'e mak dala ruma iha okos, hanesan sesan hotu. Dala ruma estragus husi kareta boboot-boboot, kontainer boboot-boboot sira tama sai ne'e mak estragus tiha hotu estrada sira-ne'e, ne'e mak sai. Ho situasaun ne'e, GMN tenta ona atu konfirma ho Diretór Operasaun no Manutensaun BTLP, maibé la iha fatin. Denis de Melo, Juliana Maria, GMN.